Hello, nan dam maw? Dam in nan um cio maw? Pathian dawtnak thawngin July ni 26 kan phan. Atu kan Kawlram thawngpang chia vawleicung thawngpang chia lakah Pathian nih a kan dawt i Pathian zaangfahnak thawngin July ni 26 dam tein kan phan. Nannih zong teh nan dam cio maw? Kei tah ka dam ve ko. Zeikhawm si ah a kan zohmi Lengcung tlang YouTube channel in thazaang a ra pemi nan dihlak cungah Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Ka Facebook ah zang fate nan Facebook i follow in nan ka tuahpiaknak lai ka YouTube channel hin nan Facebook follow nan ka tuahpiaknak lai subscribe zong nan kan nan kan tuahpiaknak lai zangfah hmasa bia kan nawl tang hnga ti kha vun chim ta ka duh. Asiahcun zeikhom siah thawngpang lei kha kan va ko lai. Atu ni thawngpang ka chim dingmi zeidah cang ti ahcun Kawlram nih unnak January February ni khat in unnak lak a lak hnu in minung an thahmi a thimi le an tlaihmi hna kong ka chim lai. Cun Kalaymyo in thla ni 20 in Kalaymyo kawl ralkap an i thawk i Falam peng lei in zei kan ti lai caka Zopa le Zangfa te rak ngaithiam u. Falam peng te Tel khua Tel khua an ti le Tel khuami inn inn 20 le inn khat kha an bauh i thilri an lakpiak hna timi kong le Sagaing ram i Tamu Tamu khua i PDF le Kawl ralkap kahdohnak kong le cun zei kan ti lai Mindat Mindat i CDF nih Kawl ralkap an kah hna i thla ni 24 ah an kah hna i an lo an lonak kong le cun atu ni ah thawngpang a vun lengmi Mindat i Mindat i Kawl ralkap minung pakul Mindat CDF le an ṭang tinak kong kha ka vun chim lai ti kha vun chim ka duh. Kha thawngpang lei kan vun lut ko lai. Kan bia sau lai sual lai caah YouTube si caah kan YouTube China kan zohpiak mi vialte zangfa tein share le follow kha rak kan tuahpiak u ti kha sabia nawl ta kan duh hna. A pakhatnak ah Kawlralkap nih January thla February thla nikhat in ana ana unnak kan ti lai cu unnak a lak hnu thawk in minung a thahmi hna hi 931 tu tiang hi minung a that cang hna. Mipi a kan thah cang ti kha vun chim ka duh. Cun tlaih a tongmi hi minung zaruk 6871 kha tlaih tongmi an si Kawlram mi. Cun mah ka cu a thlah cangmi zong an um i a thlah rih lomi ah hin atu tiang hi tlaih a tong komi hi minung 5333 thlah rih lomi si. A dihlak i a tlaimi vialte van ruah cu minung 6871 an si i cun mah ka cun a thlah cangmi na minung 1000 a hlei an um i cun a tangmi ah hin 5333 hi atu tiang thla rih lomi an si ti kha kan hmuh khawh. Mah kha AAPP nih a tarlangmi si ti kha vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah Kalay lei i thla ni 20 ah kha Kalaymyo lei i Kawl ralkap cu Falam peng Tel khua ah khan an kal i mai Falam peng ah hin khathum um i mah khathum ah hin CDF le CNDF le Kawl ralkap hi kahdohnak fakpi chuak. A chuak i mah ka ahcun ralzam i a kalmi hi Falam peng khathum an si i mah khathum ah hin an dihlak in minung 800 leng hi ralzam in an kal ramlak an tli ti si. Mah ramlak an tlinak ah khin an um lo kar ah hin thla ni 20 le ta rilo thla ni 23 ah hin Tel khua timi. Telkhua timi ah hin an va lut. An va lut i minung kha an zapi te ramlak an zam dih caah mah ka khi inn 20 le inn khat bak he an va on piak hna, an va bauh piak hna kan ti lai mu. Mah ka an va bauh piak hna i thilrik an lak piak hna. Ar zong hi ar sawmma leng an fir piak hna. Cun TV zong hi an lak piak hna. Cun an hrawh piakmi hna zong a um. Cun an thilri vialte inn chungah an nunnek dih mu. An thleh piak dih hna. Facang zong an thleh piak dih hna i an lakmi lungman sung zong tam tuk a um. Cun an lakmi man lawng te i an tuah tikah khin Kawlram phaisa in za le ting sawngma leng man kha si ti kha an nih khuami nih khan thawngthanhnak an tuah. Cun atu tu hi cu khuachung kha him te i an va pan ṭhan ti kha thawng an theih. Hi maka cangmi zarhpini hi thawngpang hi kan lak lo ti ah khan thla ni 20 le ninga, thla ni 24, thla ni 26 tiang thawng kan lakmi si ti kha amsa bik ah vun chim ta kan duh hna. Cun nizan ah zei kan ti lai, thla ni 24 ah a cangmi Sagaing ramṭhen Tamu khuachung ah hin zanlei thla ni 24, July ni 24 ah zanlei nazi 4 le 4 hrawng ah khan Tamu khua khuapi BOC lam i i tonnak mu BOC lam ah khan Kawl ralkap le Tamu PDF hi kahdohnak fakpi a chuak ti ka si. Fakpi a chuak i mah fakpi a chuaknak ah khan zeidah cang kan ti si ahcun Kawl ralkap le hi minung pakua an thi ti kha thawng an theih. Mah ka hi an nih Kawl ralkap taktak hi cu minung pasarih an si i Biosoti an ti lengmang mi Kawl ralkap i a nau mu a unau kan ti lam a fa kan ti lam mah ka hi Biosoti minung pakhat a thi cun zei kan ti lai Manipur lei i kate kate in minung pakhat an nunnak a liam ti kha thawng kan theih. Mah kha Tamu PDF lei nih khan thawngthanhnak kha nizan ah khan van tuah ti kha thawng kan theih khawhmi a si. Cucaah u le nau hna, Kawl ralkap hi fakpi in kan tei khawhnak hin thla fakpi vun cam in Kawl ralkap hi a ran khawh chung in anak mipi kut chungah a kan pek khawh nakhnga thla fakpi cam usih ti kha vun chim ka duh. Cun a rang khawh chung in ka va kal ko lai. Nizan thla ni 24 ah khan kan theih cio bantuk ah khan Mindat CDF le Kawl ralkap kha ralhrang pawl kha kahdohnak fakpi chuak. A chuak i mah kha ralkap lei kha minung pariat an thi ti kha thawng kan theih. Mah mah kha kahdohnak a chuak mi zeidah cang kan ti si ahcun Matupi lei in ke in a rami Kawl ralkap kha minung sawm an si. Mah kha thla ni 16 in khan Mindat CDF le Kawl ralkap cu zei kan ti lai kahdohnak biachahnak an ra tuahmi kha atu cu a dih cang caah mah ka khin kahdohnak a chuak ṭhan lengmang. Pehzulh bak in a chuak ṭhan ti kha thawng an theih. Mah ka khan nizan ah khan mah kha lam in an ra bawh hna caah ka tupi lei i a rami kha Mindat CDF nih an ra bawh hna, an rak kah hna i mah ka khan Mindat le ve zei kan ti lai Mindat CDF le i minung pahnih kha ram le miphun caah nunnak a liam i Kawl ralkap lei minung pariat an thi ti kha thawng kan theih. Cun atu ni lunglawmh awk ngaingai a si ti kha thawng kan theih. Nannih zong nan lung a lawm ṭheo lai ti ka zumh. Atu ni ah thawngpang news thawngpang thar a vun chuakmi cu nizan ah khan thla ni 24 ah khan hi bantuk i kahdohnak a chuak caah khan tu ni ah khan zeidah cang ti Kawl ralkap minung pakul rang kha Mindat CDF lei kha an ṭang ti kha thawng an theih i mah ka kha Maki Ngun Maki Ai Ngun ti ma si ma he sakhan ralkap mu chiahnak minung pakul an um i mah ka khan mah minung pakul umnak ah khan bucih bucih Bucit tin ṭhet timi hruainak thonginn khan an um. Mah ka khan um i bucit buci buci ting ṭhet timi nih khan mah ka ralkap minung pakul kha zei kan ti lai cu a zohkhenh hna. Mah ka kan Mindat CDF nih khan kan i kah hna lai. Kannih lei nan ṭang lo ahcun nan kan i kah hna lai. Cun nan sakhan zong kan lak lai ti kha mipi lei maw nan ṭang lai maw nan hriamnam nan chiah lai maw zeitin ti kha Mindat CDF lei nih khan an ti hna tiah khan an i ralkap nih khan an i ruah an i ruah i minung pakul kha buci tingṭhet le a hawile kha an hriamnam kha chia in Mindat CDF lei mipi lei kha an ṭang ti kha thawng kan theih. Mah ka lung a um ngaingai si. Tu hnu hi cun ralkap hi mipi le kan ṭang thluahmah cang hna lai. A rau hlan ah kan tei lai. A nizan thla ni 24 ah zong kha a voi sarihnak PDF training zong kha tlamtling te an dih ṭhan cang ti kha mah ka kha thawngpang a tel tu i vun chap chih kha ka duh. Cun nizan in innsing thonginn in duhlonak an langhter thawngin atu hi Kawlram mipi mipi cu atu an thinlung hi a hlipphlau i zei kan ti lai mino tete ka ṭang an lak chin i atu hi ung le kheng tum in lam cung chuak in tu hi an au thluahmah. Mah tluk COVID lio ah hin an au thluahmah ee ti kha thawng kan theih. Cucaah u le nau hna, zei khom sia Kawlralkap hi kan tei khawh nakhnga a rohlan kan tei khawh nak ah hin thla fapi cam usih ti kha vun chim ka duh i a ka zohmi nan dihlak cung Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Tu hnu thawk in zei kan ti lai hmailei zong ah hi bantuk hi update tlawmpal te ka chim lap pa lai. Atu ka thawk ka te si biachim hol rel zong ka thiam lai lo. Cucaah cun a ngai zia le a chim a thei zia tu ka thiam tai piak in thaizing atu tik hrang ah hin ka YouTube i ka zohmi vialte kan i tong ṭhan hna lai. Cun share like subscribe in rak ka ṭam piak ka hrang u ti kha a donghnak vun chim duh kha nan dihlak ah bye bye u chun ṭha u kan i tong ṭhan te hna lai ti kha vun.